Damdamat Radyo Sagada. Naimbag man nga aldaw, thank God it's a Friday. Advance happy weekend is nan amin ay listeners na naay istasyon. Oras nga tayo bingay, dagiti damdamag para iti daytoy midday edition ti Radyo Sagada News. Kat para iti headlines dagiti damdamag iti lokal, Mountain Province kan TESDA Cordillera sanib puwersa para iti language training kan pinansyal at tulong. Duwa kasut kuno 40 nga pakete ti Mannapac Rice na iwaras kadagiti Child Development Center sa Jay Tajan. Workshop may papan iti energy conservation kan implementasyon ti GEMP online system na yuswat ije sapangan Bonto. Kababaihan iti Montañosa nangat-ngato ti functional literacy rate da kumpara iti kalalakihan na sigun iti PSA. Iti mo't headlines dagiti damdamag iti Rehiyon Cordillera out of pocket expenses dagiti miyembro target ti PhilHealth. Nasuruka 27,000 nga pamilya iti Cordillera nag-graduate iti 4Ps. DOH Cordillera nag-warning kadagiti ospital kan establishmento bawal nga ilaksid dagiti persons with disabilities. Legal drinking age sa Baguio City, plano ang maingato iti 21 years old manipod, iti dati nga 18 years old. Iti mo't headlines na iti damdamag iti national taas presyo iti sumagmamanumanan at agilako epektibo inton sumaruno alawas. Naipapig sa alintag kontra iti violence against women and children kan online harassment pasado iti Kamara. Kan makanamnama iti libre nga PRC kan CSC nag-exam dagiti marigrigat kan indigenous peoples. Parang iparit kadagiti ubing iti social media tubtub nga ren dagiti child rights group. Kat parang aron apo iti detalya dagiti damdamag iti lokalidad. Formal a pinasingkadan ti gobyerno probinsyal ti Montañosa kan Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA Cordillera ti Aliansada babaan ti panagpirma iti maysa nga Memorandum of Agreement wenno MOA iti napalabas nga Mayo 20 sa Jaya Munisipyo ti Sabangan. Nakatutok ti agreemento iti panangipay iti language training programs iti probinsya kan panangitden iti pinansyal at tulong para kadagiti kwalipikado a benepisyaryo. Panggap daytoy alokatan ti adadu nga oportunidad para kadagiti residente tapno maingato ti kasanayan da kan tsansa a makabirok iti trabaho iti lokal man wenno internasyonal nga industriya. Inbingay met ni Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan Jr. ti suporta ti lokal nga gobyerno kadagiti programa ang mangipapay ti edukasyon, skills development, ken pangkabiyagaan dagiti umili. Sigon ken ni TESDA Cordillera Acting Regional Director Engineer Glenn Murphy, importante ti panakitinulong dagiti lokal a gobyerno tapno maiyasideg ti technical ken vocational education kadagiti komunidad. Dagitoy nga klase ti panagsanay ket napateg tapno maisagana dagiti mangmangged iti pangsangalubungan a level. Iti sa balyada maglokal nang ipatulod ti gobyerno probinsyal ti Montañosa iti 240 nga pakete ti Mannapac Rice para iti 36 nga child development centers ken 10 ket maysa nga supervised neighborhood play iti munisipyo ti Tajan iti napalabas nga Mayo 20. Tinasaw nga tulong pangtaraon ket inyawa ti grupo manipod iti Kapitolyo iti panangidaulo ni Jonalisa Lacwasan. Kas nang ibagi kan Governor Bonifacio Lacwasan Jr. Inawat daytoy dagiti kameng ti Municipal Social Welfare and Development Office wenno MSWDO ken daycare workers ti nasao a munisipyo.
Sigon kanila kwasan, ti panang ipay iti na sustansya a bagas, kan panang address itikid daw ti gobyerno a papigsaan pay, ti feeding program para kadagiti estudyante iti munisipyo. Ti Nutriban kan nutrient-dense mannapak rice kat produkto ti Ministers Association Integrated Nutrition Program Incorporated wenno daytoy main pie. Nakabasar sa Jay Isabela no sa dino katagtutuloy ang makitintinulong ti Kapitolyo tapno labanan ti bisin iti nagduduma a komunidad. Iti sa bali payada maglokal inyuswat mo ti Office of the Provincial Environment and Natural Resources sa Office. So, wano open ro, kadwa ti Department of Energy Luzon Field Office, wano daytoy DOE, LFO, kan Provincial Planning and Development Office, wano PPDO. Ti duwa aldaw nga workshop may naig iti Local Energy Efficiency and Conservation Program. Wano maawagan nga LEECP sa Sakangan Bontok, iti pa lang napalabas nga aldaw ti Miyerkules Mayo 20. In Pangulo ni Board Member Sally Olalim, Panguluan ti Committee on Environment, ti aktibidad a pinasutan ti nasabasabali a representatibo, manipuda kadagiti lokal a gobyerno. Akam ti panagsanay aday tuwing nga ikan iti kaamuan kan teknikal a kasanayan dagiti lokal nga opisyal, iti panang ipatungpal iti tignay tapno makatipid iti kuryente. Kanti panag-usar iti Government Energy Management Program System hundo daytoy GEMP online platform tapno masubaybayan ti konsumo iti kuryente. In paganatgat ni ulalim nga iti tenga ti agtultuloy a panagina iti singir ti kuryente ken epektibo ken daytoy climate change napateg ti papel ti tumunggal balay opisina ken komunidad iti panagtipid iti enerhiya. Itinasao nga workshop tinalantan ni Senior Science Research Specialist Daphne Del Mundo. Integrasyon daytoy LEECP kadagiti plano kan programa ti gobyerno. Asinaruno ti panang balangkas met dagiti LGU iti bukod da a report. Inpakita met lang ni Science Research Specialist 2 Julieta Luquiao. Ti aktual a panagusar iti GEMP online system at tumulok tapno epektibo ang mapababa ti konsumo iti enerhiya kadagiti pasilidad ti gobyerno. Iti may sa payadamag iti lokal nangat ngato ti antas ti functional literacy wenno kakayanan nga agbasa, agsurat ken agkwenta dagiti babbai kumpara kadagiti kalalakihan ditoy Mountain Province. Basar iti report ti Philippine Statistics Authority wenno PSA, manipud iti bukod da nga 2024 survey rimwar. Nga iti tansya manipud iti sangagasut 10,400 8 siyam 10,4 nga residente nga agtawon iti 10 enggan iti 60 dito'y probinsya, mapan nga 72.83% wenno 7 iti kada 10 nga umili iti maitudtuding nga functionally literate. Na-record tinakil nga luwang. No sa dino, dinmanon iti 77.05% ti literacy rate dagiti babbai. Nangat nga to kumpara iti 68.90% kadagiti lalaki. Sigun kadagiti eksperto iti edukasyon, daytoy a resulta ket posible asarming tinataragsit nga panakinayon iti panag-adal ken natitibker nga learning retention kadagiti kababaihan. May nayon dito'y tinapasayat nga oportunidad iti edukasyon na iti panaglapas ti panawen. Nyunay-unay ti PSA at tinakita nga gender gap ket may nga palagip tapno karkarupay nga papigsaan dagiti inklusibo ken nakatutok a programa apang edukasyon. Panggap daytoy nga isigurado at ti kada sektor ti kagimungan anyaman a kasarian ket maadaan iti makaanay a kakayanan tapno makasabay iti panagduras ti ekonomiya ken komunidad. Itimot detalye dagiti damdamag dito'y rehiyon na ti Cordillera. Plano ita ti Philippine Health Insurance Corporation wenno PhilHealth a palawaan ti sakop. Saksakupan na daytoy a benepisyo para iti nakakaro a saksakit ken pababaan ti out-of-pocket expenses wenno gastos dagiti miyembro kadagiti para publiko ken pribado nga ospital wenno pag-agasan. Sigon ken ni PhilHealth President ken CEO Edwin Mercado, nakalatang iti sumaruno at 3 nga tawen ti panang kaipalawa ti coverage para iti sakit nga cancer, sakit iti puso,
iti daytoy liver kana iti dadumapay. Pasat daytoy iti addam daytoy nasaw nga ahensya nga iyakar ti focus ti sistema iti salunat. Paturong iti preventive healthcare wenno panangliklik kadagiti saksakit babaen iti primary care package nga inawagan da nga yaman ng kalusugan program wenno yakap. Iti sidong daytoy nga yakap ket makaala dagiti miyembro iti libre nga konsultasyon, laboratory tests, agas ken screening tests kadagiti accredited facilities. Palawag ni merkado no mainayon wenno kas pag tuladan daytoy wenno example ti liver cancer coverage. Mangrugi iti sumaruno atawan ket libre ti hepatitis B ken antigen screening pati ti hepatitis vaccine tapno iti kasta saan pay akumaro ti kondisyon ti maysa a pasyente. Inay unay ti ospital o ti opisyal nasurok 30% dagiti maus ospital ket mabalin met nga maagasan pay babaen iti outpatient care. Isu nga mapapapigsa daytoy yakap program kas dakkel akatulungan dagiti miyembro. Iti sa palipayada iti rehiyon ket nasurok 27,000 a pamilya nga benepisyaryo manipod iti pantawid pamilyang Pilipino program wenno 4Ps. Iti rehiyon ti Cordillera ti opisyalen pimmana wenno naggraduar kaputa si Maya at ti Biagda. Iti daytoy programa nga 4Ps. Nagbalinda nga self-sufficient manipod iti taon 2023 enggana iti napalapas nga taon 2025. Sigan kani iti SWD Cordillera 4Ps Regional Program Coordinator Fatima Florendo, pakabuklan nga 27,351 households ti nabaligi nakaruwar iti nasaw a programa kalpasan nga pimasada iti Social Welfare and Development Indicator Assessment. Amang monitor wenno mang ebalwar iti makaanay nga akses iti edukasyon ken iti salunat. Tapno mapatalin na tinasayat nga estado dagiti pamilya a Pilipino ket agtultuloy latta. Katultulungan daytoy Department of Social Welfare and Development babaen iti job matching, financial literacy training ken panang-endorso iti dadumapay a serbisyo dagiti gobyerno para kadagiti pamilya. Inpanakal daytoy ahensya daytoy pammabayagan nga baligi ti programa no sa dinno manipod iti taon 2016 enggana ita nga taon 2026 ket dinmanon iti 4,155 met nga anak dagiti 4Ps beneficiaries tinakaturpos iti kolehiyo. May bilangan dagiti board exams ken profesional iti nasabasabali nga larangan. Iti madama adapay ti 38,942 nga households asaksakupen na ti programa dito rehiyon na ti Cordillera. Iti sabali adamag dito rehiyon na ket nag-warning wenno nangiya paaypay iti ilawlawag daytoy Department of Health Cordillera wenno DOH CAR saan apo nga mabalin nga aramiden nga rason dagiti problema iti sistema wenno depekto iti numero ti ID tapno ilaksid iti diskwento ken pribilehyo dagiti persons with disabilities wenno PWDs. Sigon kani Shamgar Douglas Mangida Jr. manipod iti Department of Health Cordillera numan pay the Philippine Registry for Persons with Disabilities wenno daytoy PRPWD ti opisyal a basaran ti panag-verify adda dagiti gundaway nga mapaspasamak dagiti discrepancies wenno panagkurang iti numero iti daytoy 10 nga digit ID format nga agbalbalin apo nga rason tapno saan nga rumuar iti system. In pagganat ti opisyal basta agpakpakita nga valid daytoy PWID ti maysa nga individual masapul apo nga itden ti pribilehyo adagos. In palagip dagiti naipalagip kadagiti service providers kan dagiti establishmento a mabalin nga awaten dati photocopy wenno nalawaga aladawan ti ID kas temporaryo apo nga ebidensya
Bayat at ipinal nga balidasyon kat mabalinmet nga aramiden kalpasan daytoy tulong manipod iti lokal a gobyerno wenno iti Department of Health. Ijemot syudad iti payla ang syudad ti Baguio kat may saksakad tata iti nasauwa nga syudad ti may sa historical asingasing alinteg amang pangpanggep nga ingato iti 21 years old ti minimum legal drinking age manipod iti manarimaan nga 18 years old. Iti maudi nga sesyon ti Sangguniang Panglungsod ket inpresentar ni Committee on Health Chairperson Elmer Datuin ti an ordinance codifying the liquor ordinances in Baguio City tapno salakniban ti salunat dagiti kabataan maikontra iti saksakit gapu nga rod iti panag-inom iti arak. Dagitoy ang alcohol-related injuries ket nakabasar iti panagadal ti World Health Organization wenno WHO. No maaprubaran daytoy ti syudad ti Baguio ti kaunaan a lokal a gobyerno iti pagilian a Pilipinas ang mangipatungpal iti 21 years old drinking age bayat nga agtaltalinaed met nga 18 years old ti agraraira iti entero a pagilian. Itimot apo detalye dagiti damdamag iti nasyonal nakasimpati panagnato ti presyo dagiti sumagmamano a malakwan intun sumaruno alawas sagapu iti agtultuloy a nangina a krudo ken gastos iti transportasyon nga epekto payla ang titensyon ijay Middle East. Sigun iti Department of Trade and Industry wenno DTI adati sumagmamano nga manufacturers anangkit daw iti basit anayon a presyo kadagiti pili a produkto kalpasan ang inmato ti gastos da iti operasyon. Palawag ni DTI Secretary Cristina Roque maibilang kadagiti posible ang umato a presyo ket ti sumagmamano nga delata a sardinas, canned meat, processed milk ken instant noodles. Inayon nga ingingay ni Roque nga 60 ket 8% met dagiti produkto nga imon monitor ti ahensya ket agtaltalinaed nga awan ti panagbalbaliw iti presyo. Iti sabali adamag iti pagilian pasado iti may katalo ken maudi a panagbasa ti Kamara ti House Bill number 8420. Wenno daytoy Expanded Anti-Violence Against Women and Their Children wenno e-VAUSI Act. Amang pangpanggep asalakniban dagiti babae ken kabataan kontra kadagiti bastos ken mapang-abuso kadagiti online spaces. Nakuda ni Gabriela Party List Representative Sara Ilago ang napateg nga adang daytoy tapno makasabay tilinteg iti agbaliw-baliw nga itsura. Ti kinaranggas tata particular iti social media, internet ken dumapay nga digital platforms. Iti sidong ti baro asingasing ket madusa iti panakaibalod ken multa a dumanon iti 500,000 pesos dagiti mapanagnakan alimabsing ditoy. Palawag ni Elago maikonsidera tata akas krimen. Ti saan nga otorisado a panangiwaras iti masela na nga ladawan, panagaramid iti peke nga accounts, online harassment, stalking ken hacking. Malaksin iti nadagdag sen nga dusa kadagiti nakabasol ket maipaayan met dagiti biktima iti enggan na 20 nga aldaw nga paid leave tapno mausar iti bukod da nga medikal ken legal a pangkasapulan. Nagbaligi iti linted iti Kamara ngem saan pay analpas ti laban gaputa kasapulan a maipasa daytoy ijay Senado sakbay nga agbalin a napaypayso a linted. Iti sabali pay adamag ket pasado met laengan iti maikatalo ken maudi a panagbasa iti Kamara ti House Bill number 8869 wenno daytoy Free Professional Examinations Act. Amang pangpanggep amang ipay iti libre nga eksamen para kadagiti nakukurapay ken miyembro ti indigenous peoples wenno IPs. Iti butos nga 266 nga pabor ken awan apo ti simupyat ken maysa nga abstention inaprubaran ti Kamara ti singasig tapno ikaten na tinadagsen a bayad kadagiti written exams ti Professional Regulation Commission wenno daytoy PRC ken ti Civil Service Commission wenno CSC. Panggep ti linteg at tulungan dagiti marigrigat tapno agbalin nga lisensyado da ken professional wenno tapno makasirek da iti serbisyo sibil ti gobyerno.
Iti sidong daytoy singasing sa anon nga kasapulan nga agbayad iti exam fees dagiti kwalipikado nga individual nga agkurang apo iti daytoy financial para iti kasapulan da nga licensure ken eligibility examinations. Kagidan daytoy mabalin apo nga agbenepisyo ditoy dagiti kamang manipud iti indigenous cultural communities ken dagiti IPs basta agipakita da apo iti kasapulan nga sertifikasyon manipud iti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP. Kat iti maudya detalye dagiti damdamag tugtog nga rin ti Child Rights Network wenno daytoy CRN ken Citizen Watch Philippines daytoy singasing nga Senate Bill 2066 wenno ti Social Media Safety for Children Act ni Senator Sherwin Gatchalian amang akem-apo nga ipagbawal ti panag-usar iti social media kadagiti ubing. Numan pa'y panggap ti singasing a protektaran dagiti ubing kontra iti online sexual abuse ken exploitation in paganatget ti CRN convenor ani Maria Aurora Kilala asaan nga kasapulan nga i-block dagiti ubing iti makunkuna nga digital world. Inbaga na akasapulan da nga tarabayan babaen iti natalged ken usto a panag-usara ditoy maiya bagay iti edad. Inayon daytoy grupo nga dati linteg nga makaanay ditoy pagilian tayo nga Pilipinas tapno iti kasta ket masalakniban dagiti ubing. Daytoy ket babaen iti koordinasyon iti nagbaetan ti DICT, DSWD ken dumapay a masaknan nga ahensya. Kaparehas na daytoy ket nagwarning metlang ti Citizen Watch Philippines. No sa din no inbagada nga imbis kumaapagbawalan ket rumbeng nga isuro kadagiti ubing ti usto nga regulasyon kan saan apo isuda nga ilisi wenno saan nga pag-usaren iti daytoy social media kaputa kasapulan da dagiti napapateg nga impormasyon manipod iti internet. Pagdanagan apo dagiti grupo ano maibawal nga us-usto daytoy internet kadagiti ubing ket agaramid damet lang nga agaramid iti pamayan tapno makalusot da babaen iti panagpeke iti identity, panagpeke iti dokumento wenno panag-usar kadagiti illegal nga aplikasyon. Dagita nga rod apo dagiti naibingay tayo nga damdamag para iti midday news itangal daw iti Biyernes sa Mayo 22 iti pailang madamang taon 2026. Siya pailang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada. Good afternoon and once again happy lunch isnan amin ay listeners isnan na ay istasyon Radyo Sagada.